Ih zanc yiem biauv heuc wuonh aqv. Se Hauv Guangh Fingx-Songv, Governor Hauv Guangh Fingx-Songv, Hiaang-Cun, se Hiaang-Loh Hiaang-Borngv, gorngv gorx-youz Hauv Guangh Fingx-Songv. Naaiv se guanh daaih aapv njiec, se Hungh Fen, se gorngv se faix fim aapv njiec guanh daaih hmeic laangc. Yietc se nzuonx daaih faam dangx tengx ninh mbuo Fu'cai i mienh heuc wuonh, se bun nzuonx, heuc mbaeqc bun guei guanh laangc, bun nzuonx guanh liuc, se bun guei jaax-ziouv aqv. Se haih mingh naaiv, se gorngv ninh mbuo heuc wuonh sai suiv domh mienh yiem naaiv Happy Garden, Hiaang-Cun, se gorx-youz haaix dauh, se gorngv, se ziepc bung baeqv louc daaih tengx jaax-ziouv heuc wuonh bun nzuonx. Naaiv se heuc mbaeqc bun guei, se guanh laangc bun nzuonx guanh liuc, se bun guei ov, se heuc jiex da'yietv. Heuc jiex da'nyeic, heuc jiex jaax-ziouv buoqc nzaic buonv daanh, se zuqc zong hnyangx hiev zaangc daanh baeng njiec daaih zungv dorngh daanh buoqc gorngv bienh hungh singx diex bienh gouv singx nyaanh, cing-tien baengc mingh ndo hungh buoz mouh zinh zaeqc luangh zienh, se yietv leiz zanv zoih dongh zaangv, yietv leiz zanv buv luangh zienh ziepc nyeic wuov corng ziepc nyeic wuov eng heuc jiex zaux dorngh loh. Se taaih zouv jaa-fin zaangc horngc zong horngc buonv zouv maaih zouv jaa-fin. Heuc jiex zuangx weic lingh hungh zuangx fim zeiv mueic zaangc laauh cietv fim zong laauh, se zeiv mueic haac laauh jiex juang jiex jaaix jiex singx ninh nyouh baeqc horc, se fin-nyangc heuc jiex hangh fei jien zungx, haih yongc nyeic baengh zaangc daanh, se jiem korng taaih sueiv haac daanh buv luv zorqv baengh zorqv youc sienh fong luangh houv nyeic baengh heuc jiex faam-cing, se daic doqc tin-dorngh fei houv juov dorc duqv zan, se lengc sic lengc buv duqv daqv tien zuon nyungc hungh singx ziouv ziangh tin, leiz tin baac daanh nyuonh sueiv hoic faam taaih lingh hungh caux fin zeiv mueic jiex nzuonx daaih gorngv wuov haengh fei jien zungx, haengh yongc nyeic baengh jiem korng taaih sueiv buv luv zorqv fei yiem yaangh nyeic nyauv zuqc guonv nyeic sai heuc jiex faam-cing daic doqc, zaangc yiem sienh fong nyeic sai luangh houv nyeic baengh nzuonx daaih heuc jiex yuonh sic tien cuon lengc buv tien cuon doqc daqv tien cuon, heuc jiex nzuonx daaih zorqv njiec tungh hungh singx ziouv ziangh tin leiz tin hoic faam taaih weic ziangh Maiv tengx yie. Heuc jiex ziepc dinc nzuonx daaih, mbenc dinc juov dinc nzuonx daaih, mbenc jien pai weic nzuonx daaih, tin zeiv ziepc naaic tin cuon ndaapc zei nzuonx zeiv ndaapc weic ziouv ganh zoux jien. Heuc jiex nzuonx daaih jaax-ziouv nzuonx daaih gorngv wuov, naaiv gau buoqc nzaic haengh sic zinh ginx ong-taaix jaa-fin nzuonx daaih ganh zinh ganh hungh haic zeiz nzuonx daaih gorngv wuov, naaiv gau zeu faaux waac zeu faaux jaa-fin oc. Nzuonx daaih haic zeiz gorngv wuov, yaac in daaih gong diuv sic aqv, zingx lutc douv haic zeiz nzuonx daaih gorngv wuov, taux ninh zeu faaux cingx sueiv njiec cai zong leiz sic zieqv. Naaiv gau haic zeiz torqv saeng lorqc yaangh zinh jietv sic zinh hnoi aqv. Naaiv haic zeiz gorngv wuov ih hnoi benx nyutc haic zeiz gorngv wuov ziepc nyeic jaax zong zinh jietv aqv. Zeiz nzuonx daaih gorngv wuov jaax-ziouv lorz duqv haic zeiz nzuonx daaih ih juang leiz leiz nzuonx daaih cingx nzuonx daaih hiaangx cun zeiv mueic hiaangx loh hiaangx gorngv zinh yienh daaih haic zeiz gorngv wuov gorqv yienh dorh maaih daic hauc buangh fiuv hauc buangh ei laangh hmuoz liouc cing suiv haic mingh wuov ndiev Sacramento benx bung deix mingh haic zeiz Happy Garden haic zeiz gorngv wuov hnangv laanh hnangv hoz haic zeiz noic duang aqv. Daaih haic zeiz jiu bieqc naaiv gau nzuonx daaih sienh heuc i buonc. Haic zeiz gorngv wuov hiaangx loh cien-ceqv gau maaih daic hauc buangh fiuv hauc buangh ndapv njiec hnangv laanh hnangv hoz tengx ninh mbuo haic zeiz gorngv wuov zeu faaux cingx sic zei cai zong leiz sic zieqv doqc cai i yienh haic zeiz gorngv wuov nzuonx daaih tengx ninh mbuo ndoh suiv zeiz yietv haic zeiz naaiv jaa dorngh leiz yiem wuov hnangv laanh hnangv hoz mv maaih haic zeiz nzuonx daaih gorngv wuov heuc mv maaih dorngx buov zinh sic zeiz buov zeiv aqv. Yiem naaiv jaa dorngh leiz haic zeiz zeu faaux cingx wuov jaa dorngh leiz nzuonx daaih heuc jiex zaux singx. Nzuonx daaih haic zeiz yiem naaiv haic zeiz jaa dorngh noic leiz heuc zoih zuangx singx lorqc zienh suang nzuonx daaih haic zeiz singx qaqv singx leiz nzuonx daaih tengx ninh mbuo gouv cai i yienh haic zeiz guaan daaih aapv njiec naaiv ei laanh hmuoz faam buonc cietv cuotv zienh suang leiz njang fing bueix songv haic zeiz nzuonx daaih kuov faaux haic zeiz njiec zong zinh yietc buonc cing daaih daaih jiex liuz, yietc buonc aapv faaux naaiv haic zeiz hungh fei guaix fei guaix fei haic zeiz nzuonx daaih gorngv wuov jaax-ziouv doix jienv mingh taux wuov ndiev hnangv laanh haic zeiz hnangv hoz dauh zaangc haic zeiz hiaangx loh hiaangx cun zeiv weic haic zeiz hiaangx gorngv zinh yienh domh nzoih haic zeiz daaih tengx heuc wuonh ndoh suiv zorqv ziouv zipv piqv haic zeiz hungh fei guaix fei faix fienx Buoz faaux gorqv yietc buonc zinh daaih zaangc buo ninh zeiz sin gauh duqv zeiz ninh zeiz haaix zeiz gorqv buonc zinh yaac oc, nzuonx daaih zeiz zong daux. Naaiv gauh nzuonx daaih borng siouc baaix siouc haac zeiz nzuonx daaih gorngv wuov zuangx singx domh nzoih nzuonx daaih tengx qaqv tengx lamc haac zeiz yaangh yietc haac zeiz gorngv wuov domh nzoih nzuonx daaih dorh maaih daaih hauv-guaang, fiuv hauv-guaang domh nzoih nzuonx daaih tengx haac zeiz gorngv wuov heuc wuonh haac zeiz yaac nzuonx heuc wuov nzuonx daaih gorngv wuov nyei guei oc, zuangx singx jiex laengz jiex nzuonx daaih daaih nzuonx faanh cie njiec weic daaih faanh aqv, daaih gorngv wuov daaih faanh haac zeiz nzuonx daaih gorngv wuov zuangx singx domh nzoih nzuonx daaih longc dauh haac zeiz nzuonx naaiv gauh haac zeiz nzuonx daaih zuangx singx gorngv wuov zuangx singx nzuonx daaih juov jiex haac zeiz gorngv wuov laengz jiex nzuonx daaih gorngv wuov naaiv gauh naaiv gauh gorngv daaih gorngv wuov laengz jiex haac zeiz nzuonx daaih zuangx singx nzuonx daaih gorngv wuov zuqc zong qaqv fiev waac uix kungx zoqc zaangc daaih baeng jiex daaih zungv dorh daaih gorngv wuov tov longc singx mun nzuonx daaih jiex haac zeiz domh nzoih nzuonx daaih jiex jiex naaiv deix faam baeqv horngz oc, tengx jangx ziouv cai i yietc jiex daaih gorngv siouc baaix siouc aqv. Naaiv deix haac zeiz 100 yaac haac zeiz 100 gorngv nzuonx daaih zeiz jiu lorqc, ziepc dinc mengh kuh juov dinc mengh jienv nzuonx daaih tengx jangx ziouv nzuonx daaih leih siouc sieqv nzuonx daaih gorngv siouc baaix siouc kuaaiv maengc zorqv baan nzuonx daaih gorngv wuov baan baeqv haac zeiz baan laangh baan liouc baeqv haac zeiz gorngv wuov tongx taux hiaangx cun zeiv hiaangx loz haac zeiz nzuonx daaih zeiz bienh haac zeiz gorngv wuov dorh maaih daaih hauv-guaang fiuv hauv-guaang daaih haac fiuv haac nzuonx daaih tengx wuov buoz faaux hongh fei baeqc fei faix fingx haac zeiz jiem naanh zoih baeqc cin guaan daaih buoz faaux nzuonx daaih gorngv wuov zeiz zong zih gorngv jiex sieqv buonv sin nzuonx daaih daauh zaangc nzuonx daaih gorngv jiex gorngv jiex zaangv maengh wuov naaiv gauh haac zeiz dongh taux lorngh leiz deix zoux laaih baeqv haac zeiz zeiz bung guaan nzuonx haac zeiz nzuonx daaih yienx nzuonx haac zeiz dauh nzuonx daaih haac zeiz ei laanh hoc laanh zeiz ziex buonv ziex leiz dongh taux haac zeiz nzuonx daaih haac zeiz jienv corng fei hoc beiv daaih corng dongh taux bangc deix liangx ziouc baan laangc bangc deix deix jienv tov nzuonx daaih dongh taux ziex dongh haac zeiz nzuonx daaih ei laanh hoc guaan nzuonx haac zeiz nzuonx daaih Jiez gorn naaiv, gengh gorn diuv 352 ndorn. Ziux deix daaih jienv naaiv nqa'haav hingv bun mienh mangc. Naaiv, haaix dauh cuotv seix yiem 25 hnyangx, 8 hlaax, caux 85 hnyangx, 8 hlaax. Haaix dauh 85 hnyangx oc. Liuz, dangh special hopv mv deix diuv. Deix diuv deix daaih bun an ndaangc, i deix nziex maiv coc ziux. Loz-hnoi nduov cuotv seix daaih dorng jaa, Jiex norm jiex dorn yaac aav lamh deix daaih mv daic aqv. Liuz ih zanc naaiv buangv 60 hnyangx, zuqc zoux mbenc nzunc. Mv deix sou naaiv yie nduov jaax zangv buangv nyei zoux daaih, mv baac mv gaengh duqv bun mienh muoz-doic. Yietc nyungc zoux 700 nyei dorngx, nyungc duqv 100 buonv, 100 lengh deix mv bei 100 buonv daaih kuv dien mienh. Mv buonv aqv, bun mienh siangx mienv, jih hnyangx siangx zuangx mienv. Mv buonv aqv, siou wuonh zuoqc mbaeqv. Mv bung hoc dauh hnangv nor. Mv bung hoc dauh aqv. Hnangv nor. Dangh mienh muoz-doic zorqv mingh bun faqv zuotc. Mv muoz ziux taux biouv. Ih hnoi daaih mienh nyanc biouv. Gaax ziex nyungc biouv. Mv deix ga'naaiv mbong. Mv deix persimmon, ba'jaauh biouv, guaax ben, guaax domx. I thought you guys put more blueberries. There's only one thing in blueberry here. Yeah, more blueberries. Yeah, there's no blueberries on this side. Take this. So all those watermelon lines, just fill it up with blueberries. Instead of grapes, yeah, instead of grapes, put blueberries in there. Biauv maaih ngouh mbuov dangh, maaih ngouh mbuov camv jiex lorh dangh deix. Biouv ngouh mbuov, ngouh mbuov naaiv. Zuangx biouv nyei mienh nor, haaix dauh daaih norm party nor, zuqc nyanc mv deix biouv, deix guaax ben, guaax domx, mv deix มะพร้าว. Where's the, no, where's the dragon fruit? Naaiv norm dieh hnangv. An norm njuov, an wuov sieqv baengh wuom, an yietc gorngv diuv, an yietc baengh laauc waaih. Suiv faaux jiem gauh nzueic nor. This one not English. This one is the Mian. Money. Money cake. Money cake. I think that's a cake. It's money. Take picture liuz maaih dauh laengz zingh mienh zueiz naaiv, naaiv buoz naaiv. Maaih dauh buoz jienv camera ziux deix hingv deix. Someone has to be in there. Daic zeiv kaav, daic zeiv. Naaiv daic jiex, daic jiex hnangv lorqc nor ga'naaiv naaiv. Nquaix mingh guaix zorqv norm, nquaix mingh guaix zorqv norm daaih faaux ga'naaiv. Mbuo ndau tiuv nor. Ih zanc ninh fingx cuotv daaih zorqv daaih yiem deix. You guys go stand next to Sanyo. Go stand next to Sanyo, go. Who's Sanyo? I don't know who Sanyo is. Is she my uncle? Is she my cousin? Ooh. Stay here, stop, you guys stop. Stop. Yeah, Kaden, Jackson, go on the other side. Sanyo, go. Yietc dauh zorqv i buonv, maaih buonv siangx mienv sou, buonv nor, buonv. Nza'hmien buonv siangx mienv ndaangc buonv naaiv ziux wuonv, buonv ziux wuonv. Yie guanh nor lorqc, yie mv haih zuotc naaiv lorqc, yie daaih zuotc yie ganh nyei oc. Yie maaih sou yie mbuo zuqc Bieqc wuov siangx mienv naaiv hoz wuov fungc hengx. Maaih kuaaiv siangx mienv, maaih kuaaiv, mv maaih, kuaaiv siangx mienv, kuaaiv. Meih huoc sin nyei, longx haic kaav. Maaih kuaaiv siangx mienv, maaih kuaaiv zoux wuonh. Free lorqc daaih. Those are just for the shaman. If you want one, then. Yeah, we get it. Long time, Jack. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, thank you. Don't worry, don't worry. This is my wife, Lauren. These are the brothers here. This is Teacher of the Year right here. Future Doctor of the Year right here. Just grab one. It's okay. What's that? Both. Oh, thank God. Souvenir. Yeah. Three. Souvenir. Oh, back to school now. Thank you for having us. Family reunion. What is this, calendar? Thank you. Gift from my dad. Well, my dad will get it. He'll get it. No, Sipv Mienv Sou. Mv buonv ganh nyungc, mv buonv ganh nyungc. Mv buonv zuqc wuonh. Diuh hnoi mangc yie sipv maah. Bun yie mbuo dorh jienv mingh. Laengz zingh, laengz zingh. Siang mienv mv maaih mbenc mienv wuov, wuov zuqc mv maaih mbenc mienv. Baeqv zuqc wuonh, zuqc wuonh siang mienv saah? zuqc mangc laac meih ndongc haaix. Chen, let those two do that. Come help six people. You know more people. Zoux calendar maah, zoux daaih bun mienh Chen, tell SJ and NJ to come here then. Is this the mister? Yeah. You bet. Oh, good boy. All these Dauh fu'jueiv nyei sou, mbuo baac fu'jueiv ziangx nyei, fu'jueiv hemx, fu'jueiv ih zanc guangv nyei sou daaih. Mv kuaaiv aqv. Siangx mienv. Siangx mienv mv kuaaiv. Hey, Jack. Can you tell them announce table and Hello. Calendar oc hnangv naaic. Naaiv dongh nyungc nor. No, maaih koiv zuqc wuonh, maaih koiv, maaih koiv, siang nyei, koiv siang nyei. Hoz deix zuqc wuonh aqv, bienx deix siang nyei. Bun yie guaax bun nyei. Yeah, yeah. Well, there, here. Tiffany, koiv. Maaih i koiv, m'koiv zuqc wuonh, m'koiv siang nyei. I buonv aqv. I buonv maaih buonv ganh nyungc. I buonv ganh nyungc. Yie mienh tengx sipv nor, yie maiv sipv mienh. Maiv mangc, mingh maiv mangc. Loz haic aqv. Mangc gaax mbuo wuov seix mbie wuov dongh daaih ceix gueiv seix deix mbie mbuo dorh daaih mangc gaax nor, haaix dauh taux siang wuov deix wuov oc, mbuo maaih mbie nor mbuo daaih hopv. You gotta look at the back. No, so you look at the back, that's why you can tell the difference. Here, give me two. No, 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 the difference is the same. Mbuo eix duqv nyanc biouv taux nor haav, hnangv nor haav wuov, mangc nor naaiv zueiz wuov nyei ga'ndiev, jangx mbuo bieqc gaengh nor daaih buatc nyei, mbuo maaih ziex nyungc biouv. Siang mienv zuqc wuonh. Maiv kuaaiv siang mienv, maiv kuaaiv zuqc wuonh. Mbuo zorqv nyanc, zorqv nyanc. Siang mienv zuqc wuonh, okay, done. Deix naaiv, dangh wuov deix buangv. Did you get the milk already? Okay. Just put it here. Just leave it there. Where's your kid? Oh, upstairs? Yeah. Crazy, man. Running around crazy. There's more in the bottom. I was gonna say, I think, are these the mix of both of them? No, one is there. One is this one. No, I know, but these are, look. Look, this is thicker, but then it's like these are thinner. So is these like mix of both? It's the same thing. Nor deix dieh naaiv meih hiuv nzauh reserve naaiv maaih mienh zueiz maiv? No, naaic overflow hnangv. Okay, wuov nyei mbuo gorngv nyei mbuo zueiz ndiuv jiex naaic, mbuo dorngc zueiz mbuo zueiz naaic. Yeah, let them sit out front. These are reserved. No, that's only in case. That's for, that's just, see, it's weird. No, it's different. Naaiv siang mienv kuaaiv zuqc. Fin-saeng tengx mborqv zoux daaih. It's all the same. These are all the same. So these are all different. This is all the same. No, it's all the same. These two are different. That's right. Anywhere in the front. So different one? Yeah. Okay. Siang-mienh, siang-mienh caux zuqc wuonh. Okay. Buonv longx naaiv, buonv. Buonv mangc gaax. These are different here. These are same, these are same. So these ones over there. So you mixed it. You guys just mixed it. Siang-mienh caux. This is all the same now. No, this is thin. These are thin ones? Yeah, these are thick. These are all thick. What's up with the man tail? It's called my Japanese tail. You're like a man bun, bro. No, hell no. I ain't about that man bun. Mason's looking for his shoes. It's wet. I know, he's gonna wear it wet. Oh, shit. What? Trash, I don't know what it is. Hi, guys. Hello. Hello, hello, hello. Hello there. Oh, can I read it in English? Yeah, it's in English. Perfect. Okay. What's up, Owen? Ready to party or what? Ready to shake your booty? Wait, wait, actually, no, you want to. No, you want to. Oh, shaman. You talking to the shaman. I got a long learning curve. Maaih kuaaiv siang-mienh, maaih kuaaiv zuqc wuonh. Yeah, camera. Wow. Kuaaiv siang-mienh, kuaaiv zuqc wuonh. 20 baeqv aqv. Maaih kuaaiv siangx mienh maaih kuaaiv zuqc wuov. Yie mv haih zoux niaa. Maaih kuaaiv siangx mienh maaih kuaaiv zuqc wuov. Maaih kuaaiv zuqc wuov, maaih kuaaiv siangx mienh. Meih hoqc maiv heuc jienv hoqc. Biangh-gitv nor haaix oc, jiez gorn biangh-gitv siangx mienh, biangh-gitv haaix zuqc. Dauh buonv sou mingh bun jiex bun mangc nyungc. Maaih kuaaiv siang-mienv, maaih kuaaiv zoux wuonh. Where's mine? That's good.